Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Hnub no peb ob peb tug tuaj pem hav zoov tuaj kwv ntoo mus ua vaj ua tsev no pom me nyuam dav nyob saum no peb yuav mus muab me nyuam dav saum no na. Kuv tuaj lo qab me ntsis lawm tus kwv nce mus saum ub lawm tuaj no tsom saud siab tshaj li lawm tsis pom li na. Ib pliag nws nqes los kuv mam thaij rau mej saib na. Tus phooj ywg nce tus ntoo no mus saum ub na, nej saib na. Siab tshaj plaws li lawm, dub zoo dub saum ub, yuav nqes los lawm, yam twg poob poob saud los kuv tsis tshua kav nyob no thiab. Phooj ywg nqes saum no lawm, tsaus heev li tsis pom li, saib lawm. Koj tsis muaj nyuam noog los muaj. Siab tshaj li lawm, tus phooj ywg los txog saud lawm, siab tshaj li, rhiab muag tshaj li. Muab tau me nyuam noog los txog saud lawm. Tej plaub noog tej ya cuam dab tsi lawm mej saib na. Siab tshaj li los saum ub los lawm. Mas os, tej koj tsis yooj yim os, siab tshaj li lawm. Muaj me nyuam dav pub saum ub los siab tshaj li yog, txaus ntshai kawg li. Muab yuav los yuav txog lawm. Muab tau nyuam dav los txog lawm. Ua ntej tshaj plaws no mas yog qhov tseem ceeb uas peb yuav saib no mas yog tseem ceeb mas saib ob tug me nyuam dav saib zoo li cas xwb. Puas tau li na kwv? Bình thường xwb no na. Muab los pib saib saib, thaij saib. Me nyuam dav toj siab na cov no na. Me nyuam dav toj siab ntag na, tej tus dawb dawb zoo li no na. Ob tug yuav tom cuam ntag os. Me nyuam dav ntag na. Me nyuam dav ces zoo li no na. Tus kwv kws mus nce saum ntoo mus muab los tus no na, keej tshaj plaws li na. Ib kawg na. Siab kawg li. Ob tug me nyuam dav no coj mus yug mas zoo nkauj kawg li na ob tug no na. Tus no tsis lub dua tus phim koj ne. Zoo nkauj tshaj li cov me nyuam dav no. Saib na, leej twg nyiam me nyuam dav mas tuaj peb teb chaws no tuaj muab na. Peb nyob rau Nyab Laj teb chaws xwb na. Cov me nyuam dav zoo nkauj kawg li. Loj li no na. Ob hnub muaj ib tsis zeb pem muaj ib tsis tsev los luj no, yog yau xwb luj ntau luj laj. Muab nas, muab nas. Kuv taw luj tshaj plaws li ho. Tso dag thiab no, tus no na, txhob tso dag pw cha li ntawd na, tsis tau tuag, nws tsis tau tuag tus no na. Cov no mas, cov dav no cov tom tom qaib ntag cov no na. Muab saum tsob ntoo no los na, tus ntoo no na. Tus no ntag na, tus siab tshaj li na tus ntoo no na. Saib zoo li no xwb tab sis ntshe muaj 30 mev. Ob tug me nyuam dav kiag ntag na. Leej twg yuav muag tau na? Koj yog tus mus muab los los? Yog kiag. Tus kwv no yog tus mus muab dav saum ntoo los no ne. Ob tug no, peb teb chaws no muag ces tau ob kis nyiaj na. Tau lawm tiag na. Ua ntej no ces peb muab tau me nyuam dav tas ces peb yuav mus kwv ntoo mus tsev na. Tos me ntsis saum no kuv yuav thaij peb cov uas kwv ntoo mus ua vaj ua tsev rau mej saib os. Tshav ntuj xyoo no ces tshav ntuj tshaj plaws li tej hav zoov no tsis qhuav tas li qhov nej pom no na. Peb cov tuaj kwv ntoo yog cov ntawm no, cov ntoo yog cov no na. Muab tau me nyuam noog los na, me nyuam dav na. Tus no mas yog noj qab ib nkaus. Tsis paub yog tus tus yau tus lub. Xeeb. Peb muab tau me nyuam dav los ces peb yuav kwv ntoo mus tsev na, cov ntoo yog cov tim uas no lawm. Hnyav kawg li, xyov ua cas li mam mus txog tsev thiab lauj. Cov no na, tuaj kwv ntoo pem hav zoov ces tsis muaj tsheb tuaj txog ces kwv xwb na. Ntev tshaj li lawm cov ntoo no na. Ob tug Hmoob ib tug mas hnyav tshaj li ntag na. Hnyav os cov no na. Saib li no xwb nej tsoom phooj ywg saib sawv daws ne. Txhua zaus kuv muaj sij hawm kuv mam rov qab mus thaij rau mej saib ntxiv mus na. Nyob zoo mej sawv daws.